Porni muy songko muya awdo jana hini ko ama hingkai bokho sakhi jana hini ready khlaimani hingkai ang sungo ko muya sakhi de jaimani mani hingka jaya hini side kata hingkai bokho khatong thok jaya ngoi hingkai ko tesa chicken khlai helabiri de khata tamni sakhi che hinma bang sakhi thok jak chugo hingko bithirok chawi tongmani bagoi hingkai bithirok mane ek test pai thangmani hini amo jaliata tamni ang thyroid ni bithirok chai tongla ang bagoi hingkai phungni mui tongkho sukno ora khai muya songna hini awon chomjak awon dojanta hingkai nyong kaisa mani phungnai amo ke mama rifai mani hada hamno sido jainai bukur gorangkhaino sok jainai e thokni sawa sok jainai horo janai komo hai nai tongde norok ani video no joya sak skip ta khai biscuit jainai na mui song tutui no tabo ko muya rui tongbla hingke amo naisingtui chai tongona naithok ke bari tongkha tulsi bologi phajak khe naithok ke bari tongkha tobo kaimani sigang hingke tabo oro achai tongsio busuri kwsarui tangtongo Putih siran jak kubile putiran hangkaise se putiran ani amo putih jak ya sungba putih bai no rujak tongkha sakno tesa putih ruwoi rukha kai putih phurani kampoi tesa putih rwkang kai kaphurkhe mane mui songjaknai wngkha ta hangkaise janani maibo khoi tongkha ta koita baji tongo 12:30 baji tongkha mui simungya khusini rok khai tui nangana ko tui bo chamda singya khub obono kaitrekhe iko lebu tong sinro khagiti himani mai pichana tui nangana